Авӑн уйӑхӗн 13-мӗшӗнче республикӑра тӗрлӗ шайри 3764 депутата суйланӑ. Пухусем ирттерсе муниципалитет депутачӗсем хӑйсен йышӗнчен район тата хула пуҫлӑхӗсене те ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Малалла конкурс урлӑ район администрацийӗн ертӳҫисене лартмалла. Кун пирки паян Михаил Игнатьев «Единая Россия» партин регионти уйрӑмӗн секретарӗпе Николай Маловпа тата республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн пуҫлӑхӗпе Юрий Васильевпа калаҫрӗ. Конкурс комиссийӗ 19 муниципалитетра ӗҫлет. 26 районпа хуларан ҫиччӗшӗнче администраци пуҫлӑхӗсен контракчӗсем вӗҫленмен-ха. Юрий Васильев палӑртнӑ тӑрӑх, ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен сити-менеджерсем муниципалитетсене малалла та ертсе пырӗҫ. Николай Малов хӑш парти хастарӗ пулни мар, конкурса хутшӑнаканӑн яваплӑхӗ тата ӗҫлеме пултарни пӗлтерӗшлӗрех терӗ. Комисси ҫакна шута илӗ те. Михаил Игнатьев тупӑшу урлӑ чи ӑста ертӳҫӗсене суйламаллине каларӗ. Конкурс комиссийӗсен юпа уйӑхӗн 27-мӗшӗччен хӑйсен ӗҫне вӗҫлемелле. 291 хула тата ял тӑрӑхӗнчен 62-шӗнче пуҫлӑхсен контракт вӗҫленмен. Ыттисенче юпа уйӑхӗн 16-мӗшӗччен конкурс иртӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.